Asinain a bawrpi ih an va lakmi kha cu khua pawl nih an hmu ih an simmi si. Khati ih an va do ih an nei, an va long timi a si lo. Curuangah khati ih credit lak ciamco awk ding ih buai ko ih tuah awk dingmi thil a si lo. Cumi kha ka sim duh. Curuangah cu an va lak hmanah kha khua pawl nih an bawm, an tuah, an ṭin, an ti, an tuah ṭheh. Cumi kha a si. Curuangah cumi nih a va do, CNDF hmin ngan duh lem lo, CNO hmin ngan duh lem lo ih a va feh ti vek kha si lo. Khami kha kanmai ram si vekin ralkap payat maw an sawm awk hai ih kan CNDF ralkap ho in an va lakmi a si ko, cumi kha. Cu khua pawl nih an bawm ko, cumi kha si ko. Curuangah khami e, ral an thiam e, CNDF nih ral an do lo nain himi kan va long ngah e timi cu thuphan rori a si ko. Hi pakhat le thotho ah ka run sut duhmi ummi cu ziang si ti le, tu bai te thotho ah kha an ziang zat mama ti tiang cu a hmin cu ka rel thiam lo, RPG mu pawl le khami, cumi hna kai saitu pawl tampi kha, khami kha ziang tiin si kan ngah timi kha lobby ah khan hmun hnih in thu an rel. Cumi kha ziang tiin si thuhman timi te kha te in sim thei pei maw? Si, thuphan kha a leng tam tuk ruangah ka sut rori ih ka thei ah a cang ka ti pei cu ti. Curuangah sim thei a si ko. Cumi si ko. Hmaisai ka rel zo lala kha ta. Zo pha janel kha. A duhduh a rel ve, a duhduh a ngan ve, a duhduh a post ve ih kan pi pakhat nih tla cu, ka huat tuk lawmam ih, thuphan a per tam tuk lawmam ih, a news ka hmu ve ten ka thai pet, ka thai pet a ti. Pitar kum 70 maw? Ka thai pet a ti. Thai pet tlak a si. Ziangahtile thuphan rori tuah tam tuk cu maw? Falam pawl huat ah a si ko cu. Sinain a ṭul lem lo. Ral kan do tlang, kan tuah tlang, letnet kan ngah tlang, ralhrang kan do tlang, bungyan tlu kan do tlang. Kan do tlang si, ziangah so credit te ṭul, ziangah so bum awk ih credit lak te ṭul ti. Curuangah cu khami thu kha si ko, kei tla ka rel thiam cuang lo ding, mu tampi tum pipi ti aw. Khavek kha a um hnuai hni si cu vanzam in an ra thlakmi rit taktak si. Khami kha minung a za tel deuh thaw ih phurh ṭulmi khi letnet ci pipi si cu. Cutikah an phur thei ve co lo, an lung a, cutikah cu khi an buai tuk tikah cu cang thei tawk in an thup ta. Cun ral an do awk ih an tlan tikah cu an va kilkhawi thei ve nawn ce lo. Cumi kha khi a tam bik an ngahmi kha cu ti, an do awk ih va long ngah, va tuah ngah timi tete, panga pahra ti vek tete kha cu a rak um ko e. Asinain a bawrpi ih an va lakmi kha cu khua pawl nih an hmu ih an simmi si. Khati ih an va do ih an nei, an va long timi a si lo. Curuangah khati ih credit lak ciamco awk ding ih buai ko ih tuah awk dingmi thil a si lo. Cumi kha ka sim duh. Curuangah cu an va lak hmanah kha khua pawl nih an bawm, an tuah, an ṭin, an ti, an tuah ṭheh. Cumi kha a si. Curuangah cumi nih a va do, CNDF hmin ngan duh lem lo, CNO hmin ngan duh lem lo ih a va feh ti vek kha si lo. Khami kha kanmai ram si vekin ralkap payat maw an sawm awk hai ih kan CNDF ralkap ho in an va lakmi a si ko, cumi kha. Cu khua pawl nih an bawm ko, cumi kha si ko. Curuangah khami e, ral an thiam e, CNDF nih ral an do lo nain himi kan va long ngah e timi cu thuphan rori a si ko. Ruangah cu a dik, a dik cun khua pawl nih an thupnak an hmu. Cumi kha CNDF hnenah an ra sim. Cumi kha lungrual tein an va lak ko, cumi si. Curuangah credit e, cumi e, bum awk ciamco ih tuah ding thil kha a tling lo si timi te kha a fiang ko ti aw. Aw, cutin si le cu mi coka sung ih an bungbel kheng le kho pawl hiti zong ah an re, khatin kha an ret. Ti vek hrawng i mi innsung thu kha va sim rero vek cia kha si pei cu ti aw. A si e, propaganda an tuah i a ziang maw, news ah ka hluan hmaisa i kanmah ngahmi ah mipi nih ruat seh timi i ruat ruang i tuah ciamco mi men an si cu. Kha vek kha ṭul lo cu. Kan do tlang. Khami news neitu pa cu Kawl pawl nih an timi cu pha ṭe in a paw ṭet de ti vek kha si pei cu ti aw. An pha duhmi pawl, pawl kom hnen ruangah pha ṭe in a paw ṭet de ti vek pawl kha an si ko cu ti. An mi sa ma ka pai lo ruangah. In tek rau i CNO, CNDF kha a tel duh nawn lo cu maw? Kha tla cu a mak lo tuk cu. Aw e. Si poi ngai kan ti ko cu kan ni kan news hrekkhat om ang tawk cu Chin News, sorry, Chin Net, kan Chin Net tla khi kanmah lam khi ṭan zet i cangvaitu pakhat cu a si ve ko nain amah tla khi a caan le yang ka ti nang CNA lam, Chinland Council lam hmin tel ve lo in khi a rak ngan phahphah ve ṭheu tikah khan maw, khavek deuh tla si ve in anih tla kha malte khami thawn bangremnak tla tampi an nei ve ko i neta lam cu a thupi bikmi cu anmah kha thu felfai an thei lo ruangah si ve ve ko i neta cu thu an thei ding kha cu kan beisei zet i maw, anmah khi yang ka ti ning mipi nih zoh bikmi le anmah lam tla news cak zet an si ve tikah khan mipi nih kan rak hmu ta ringring cu YouTube lam khalah siseh, Facebook lam khalah siseh, kan hmu ringring mi an si tikah khan anmah nih khan thu tampi an tuah thei. Pakhat nih a tu le cu pakhat tla minung cu na cin sik, makhan cin sik kha si ve tikah khan maw, khat lam zong si le cu citu rah seng kha si ko cu kan citu mi kha kan seng rero le ning i pakhat nih mi ṭha lo na tuah le cu na ṭha lo an lo rel ve ning i cumi cia kha si ve ko i a cang thei tawk le news a neitu siseh, ziarne a neitu siseh maw, reporter a tuahtu maw, a yang ziang vek nan va si khalah maw, khavek ṭaphet pik i thil nan tuahmi hi cu kap hnih remawk a duh zetmi dinhmun pawl hrangah khan siatsuahnak a suahpi ngaingai ti kha hitawk in kan ron chimfiang duhmi si ti kha in theithiam ruh ti kha a ṭul si le hmailam i a ra dingmi pawl lala khalah siseh kan ron sim bet hrih ding i tu ahcun tu zan i kan thusuh dawkmi pawl ah khan minung pariat an tel, minung ziangzat an si ti vek kha cu kan rel lo le a ṭha mei ning. Mipi lamah suttu nan um pang si khal le in theithiam hram uh. Duh u yi zat cu ziangtak khalah kan rel lo ding. Cu ṭheh vekin anmah lam khal nih an rel lo hram kan beisei. Kanmah le mah cu kan thei awk nain hi vek cu kan rel le mipi hrangah thanaunak le kan ral pawl hrangah rak ready ol cia thei rinrin dinhmun a si ruangah hi vek cu thil khuahmin le ti pariat an si ti vek pawl le khuina ah hmun location cumi pathum cu kanmah meetingnak sung khalah sudok hlah uh, sudok khal le kan lo let lo ding ti i kan rel catmi si. Mipi lam khal nih thu kan sut tinten ralkap minung pariat nan si, khui khua ah nan um, khuina hmun ah hmun nan um ti vek kha ziangtak man ah sut lo hram uh ti kha kan lo theiter duh ti te kha in mangsak ringring hram uh la, meeting khalah sut lo hram sehla, ziang a te le US lam cu lakha ziangzat na ngah ti Mirang pawl cu sut aw la, ziangtak khalah na sut thei dah lo ning, thudang an la her kual ning, lakha sut awk hrimhrim an duh, an duh lo Mirang pawl maw, an sim men ning, keimah kan company a kei ka lakha ziangzat ngah timi zohman kan thei awk lo tu sun ni tiang minung 70, 80 kan si. Kan thei awk lam lam ziangzat, na lakha ziangzat an lo ṭhan ti hmanh ah hi kan sim awk duh lo. Kei tla 10% in ṭhan hmanh ah hi 5% hrawng ka ti men. Khavek in khi kan sim awk. Hi thuhman kan khimi vang ah kan rel duh lo. Hrekkhat cu kum sut awk hman khi kan duh lo lo lo. Mirang pawl tla kan duh in duh lo. Na kum kum bia si ti le khat hman aw ti men si ko. Nangmah te khat hman kum bia ka bang ti men kha si. Na hman zik te ti hrawng, na hman zik te, a hman zik te ko, a nai zet ko ti hrawng kan sim awk men cu ruangah kan thusut dingmi pawl tla tla kan ralring zet ṭul i kan sim dingmi khalah kanmah tla kan ralring zet ṭul i tuzan i kan simmi pawl hi a liam ciami thu pawl review nak kan nei i correction kan tuah timi kha in mangsak hram uh la, thlakhat veikhat hrawng maw hitin hi kan rak tuah ringring ṭheu ding. Cumi kha thla tu January, February thla a ummi sung, January le February thil cangmi pawl hmuahhmuah kha correction kan rak tuahmi si. A ṭul si le March tik le March thla cem zongah March thla sung i thil a cangmi pawl hmuahhmuah kha hi vekin kan ron tuah sal ning.